Amadurah bila khairu maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alil mustaqbilina syarafa wa astaghfirullah fi alfiyah maqasidun nawi biha mawi atu qaribul aqsa bil abdil mujaji wa taksutu badlabi wali mujaji wa takadi nabi gairi suti baikotan alfiyata bimuti wa wabisa kihari juntafil mustajibun sanai jamila wallahu yati bibatim hafirati walahu bidarajatil ahi wa kalamuna labdun mufidun kastaqim wasmun wa filun sumahan punil karim wa hiduhu